Tuma nota di un deklarashon di señor Mansur riba mi persona, anto mi ta lamentá ora hende no por gana bo na kontenido, nan ta bai den parti privá. Señor Mansur ta trese dilanti ku mi ta bou di investigashon, esei no ta bèrdat, mi no ta bou di un investigashon, anto ta bisa tambe ku mi aktonan koruptivo. Anto einanan señor Mansur a faya ku lei, por sierto, el a kuminsá strabar fei di BCC pasobra ta un kos ku no ta bèrdat, anto ke no por para su tras, anto esei lo bai den konsekuensha p'e tambe. Nan mi kuminsá na bisa esei. Banda di esei mi ke bisa ku foi na inisio ora ku señor Mansur a trese su parti dilanti di den Tweede Kamer, mi a respetá esei. Pasobra un miembro di Tweede Kamer a trese su punto dilanti bisando ku e ta kuminsá trese LGBTQ komo un diskushon den e Konferensha di Reino. Manera e pueblo sa, bo tin tripartit, bo tin IPCO, anto awor nan ke bin ku Konferensha di Reino. Ami na mi turno a lanta bisa e e miembro di Tweede Kamer pa laga nos eduká nos mes kiko ta kosnan ku statuut ta regla ku ta di pais, kiko statuut ta regla ku ta di Reino. Señor Mansur na su turno trese su parti land kual nos a respetá. Pero tabata señor Mansur ku a bin bisa mi ku ta di akuerdo ku mi. Anto despues ora a bin un break anto ami a bis'é tende mi promé palabra anda ta mi no ta interesá na diskutí personal pero riba kontenido. El a insistí riba su puntonan. E realidat ku a pasa ta tur hende por a mira den video a bin un kring di parlamentarionan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. Anto tabatin un diskushon masha normal, no tabatin nada foislá. Anto úniko kos si ku un pa un kada punto ku señor Mansur ta trese dilanti mi por a bari fo'i mesa ku kontenido ku lei. Pasobra ami einan bo ta yama mi pará. Despues mi a ripará señor Mansur a bira un tiki histériko, un tiki mas o ménos mi ta kere tuma e kos un tiki personal, enton ami a bandoná e e diskushon pasobra fo'i na inisio mi a bisa mi no ta interesá riba e parti personal. Despues mi a mira señor Mansur ta hasi un entrevista, mi no wòri mi kabes, anto ora nos tabata bat rapi mi a bolbe bisa señor Mansur mas despues di su entrevista sin kuminsá keda papia ku kòrda bon ami no ta riba e parti personal mi ta riba e parti lei. A base di esei mai ku señor Mansur tòg ta kobarde, pasobra mi ta tin diferente okashon ku den mi kara e por a bisa mi loke ke ta pensa òf loke ku e sa, anto lo mi por a inform'é un ke otro. Pero no despues bo ta bai trae mi lomba bisa algu, anto bo ta bai riba e base personal. Anto mi ke bisa esaki na pueblo di Aruba i pueblo di Kòrsou. E lasonan familiar ku nos tin, e parti ekonómiko, e dushi ku nos ta ku otro, no laga pa polítikonan bin trese un un desbalansa di esei òf separá nos for di otro. Sigur ku no. Ami lo no la pèrmití esaki sigur dor di un polítiko so ku ta señor Mansur.